Hebrew a lian 10, a neu 8na le 9na simkhawm ni. Ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, meihal tawh biakna le mawhmaisak nadingin biaknate tawh na lungkim kei hi. A cih ciangin hih biakpiaknate khempeuh thukham tawh kizui-in hih bangin kam na pau veve lai a. 9na, tua banah nangma deih bang ahih dingin ka hong pai hi, na ci thuah lai hi. Tua ahih manin Pasian in Khrist tawh biakna a kipiak, a kipsak theih nadingin ganhing le khawhsa tawh biakna luite na beisak phot hi. 10na, Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a, a tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi hi. Inah hih bang hunte ah Jesu hong paina thu tampi i gen a, a iang tuni ni i simte pen bel Christmas hun sungah a kigen mengmeng khol lo thu hi inah, tuni inah tua pulak inah gen leng ut hi hang. Inah Jesu bang dinga leitungah hong pai cih thu, maw taw, a hang tampi i zakna sung pan inah, tuni inah thulu masa inah Jesu hong paina a masa a hangin bang hiam cih leh Pasian deihna banga a sem dinga Jesu hong pai, Pasian lungkimsak dinga Jesu hong pai cih thu tel ngiat leng ut hi hang. Thuciam Lui ah zong kumpipa Saul in Pasian na ngak zo loin, Samuel na ngak lo inah a sep loh ding biakpiakna na pia hi. Tua ciangah Pasian in that in a cihte that loin, gante kumpite na khawi-in Pasian biakpiak nading cih ngimna lianpi tawh a ngimna hoih mahmah napi in, ahi zong Pasian inah Samuel tungtawn inah Samuel kamsang mah tun ciangah, hih ganhingte, tua ka zak gan awte bang ding hiam ci-in na gen ahi ve. Kumpipa in Pasian that in a ci lo hiam a cih ciangin Saul inah, hi lo hi, hihte pen Pasian tawh bang a cih hangin ah Pasian biakpiak nading a thau penpen, a hoih penpen gante that lo a, a khawi ka hi hi. A ngimna hoih mahmah napi in, ahi zong Pasian in tuate na sang lo in bang na ci hiam cih leh, biakpiakna sangin thumanna Pasian in deihzaw hi ci-in ah na gen hi. Ahi zong hih tua lai munah biakpiakna sang thumanna Topa in deihzaw hi ci-a, hih a beisa hunah tampi i zakna pen kua thumanna hiam? Maw, ei thumanna maw, thu um mite zuihna maw, bang tungah Pasian lungkim hiam cih thu i tel mahmah ding thupi hi. Hi inah i gen theih zel mah bangin ah, lawmte sia khat inah pulpit tung panin ah thugen kawm mah zong tha ngah gawp a, a uang gen hiam thei lo. Kei bang kum khat inah Lai Siangtho pen a pat pan a tawp dong 200 vei ka sim khin hi ci-a a pulak leh, a mai-ah a zi pen a lu na pei ve, maw ho tei bu. I pasalte thu pen i zite in thei pen ahih ciangin maw, i sim le i sim lo. Inah 200 vei bang lum nek ing a cih leh a mai-ah a zi pen a lu na pei kei ve. In tua bang teng mah inah Thuciam Lui sungah kum 1000 val bang, kum sima gantak ziahziah ngaihsun ve uh a, innkuan khat inah gan, tuu, keel, bawng, vasa, vakhute hong keng inah, innkuan a 10000 ah a teng phial a om ding ci leng maw, tua gan khempeuh kigo inah, tua sisan pen kitheh zihziah inah, tua ciang Moses i biakbuk sungah gansi, maw taw, sagawhna khawngah a gimnam pen khauh mahmah hi ven. Tua ciang tua biakbuk sungah gansi kitheh zihziah, maw, sisan lo tawh kisiangsak lo ciangah gansi kitheh zihziah. Tua ciang a thaute mei kihal inah, biakinn sung pana tua a thau khawng mei kihal lai. Biakinn sung pen khuk ngengngang ding, i khamtung innte bang bang kei liang dei ven. In a iangah tua a namtuite Pasian mai-ah kahto, biakpiaknate Pasian mai-ah a kahto hangin ah, dena a mai-ah tu pastor pa zi dan inah Pasian pen tuate hangin ah a lungkim zo lo, a lu na pei kei dan ahi ve. Ahi na le gansi tawh i Topa lungkim zo lo. Hi inah ganthaute meihal biakpiakna Topa lungkim zo lo. Mihingte i thumanna lel tawh Pasian lungkim zo lo. Tua thu pen kuan tel pen hiam cih leh i Topa Jesu in tel lo mahmah a, halleluiah. Hi inah a gei-a a tu i Pa Pasian lungkim zo lo. Bang hang hiam cih leh tua biakpiaknate inah mite a mawhna siangsak zo lo ahih manin Pasian in a sunga a deihsakna le a hehpih zah a mite tungah thupha pia thei lo. Thu a man loh ciang uh a, amau i thukimna sa choh a ia, aina le thukham tungah a kingai manin ah, na hoih le thupha na siat hamsiatna, a thukimna pen tua hi mawk ahih manin, mihingte a hoih le thupha, a siat le hamsiatna. In Kawlte in ah, သင်ကောင်းလျှင် ကျွန်ုပ်မဆိုးပါ a cih dan in ah maw, nang na hoih le kei nang tungah hong sia lo ding hi, cih kizopna hi mawk ahih manin, thupha khempeuh Pasian tung kinga lo zaw in, nang na hoih le thu na man zawh le thukham na zuih zawh le hi pan ahi ve. Tua tungtawn ah Pasian thupha hong pia pan ding. Ahi hang a i buaina, Israel mite kipan eite khat ciat in ah, kuaman zui zo lo a, thukham pen theih kawmsa man kipaltat den ahih manin, thukham a palsat simin Pasian i hehna na thuak uh hi. Pasian tawsatna na ngah pahpah uh hi. Tua ahih manin Pasian in ah a tate thupha a piak sanga a tawsat pen nuamsa lo hi. Pasian i lungtang zia limlim pen dan piak sangin ah maw, tawsatna sangin ah maisak a thupha a piak ding a ut ngiat Pasian hi. Tua pen i Pa Pasian lungtang hi. Sodom le Gomorrah Pasian mai a mawhnate kahto ziahziah. Tua ciang Pasian in ah mawh phet a thu khen lo hi. Kum sawt tampi mah na ngak ahi ve. Kisik ta hen ci-a kamsangte sawl, a thugente sawlin kisik hun ding tampi pia. Second chance, third chance, fourth chance ci-a kipan in ah a khut a i tampi pia. A kisik loh mahmah ciang a tawpna a phatmawh lo a, maw taw, sep lo thei lo a tun ciang bek a Topa in ah thu a khen hi pan a, a lungduai mahmah Pasian hi. Tua ciang a kam Abraham in ah tua Sodom le Gomorrah khua ding a Pasian mai ah thum ahi ve. Topa, tua khua ah midik 50 a phak leh susia ding na hi hiam? Susia kei ning. A simsim hang kuamah cing zo lo. Tua leh 45 cing lo. Tua leh 40 cing tuan lo. Ahi hang a Abraham in ah Pasian kiangah dekdek ahih manin, Pasian a kihohote in ah Pasian zia tel semsem hi. Amen. Pasian pen siamawh lo, ahi na leh dek leng hong khiam lai ding cih khat theih ahih manin. A cih lai bel nga bek khiamsak ahi ve. 50 panin ah 45, 45 panin ah 40, nga ta khiamsuksak in. Ahi na leh Pasian a khep ciang a Pasian lungsim zia tel ahih manin, tua panin ah hangsan zaw in ah, nga a khepna panin ah 40 panin ah 30 ci leuleu, 30 panin ah 20 khiam lai in Topa, 20 panin ah 10 khiamsuk lai. Pasian in ah 85% bang discount tawh na pia ahi ve. Maw, 10 a phak leh zong thu khen lo ding hi ci mawk ahi ve. Tua ciang khatvei Zangkong pai ding, a tupa pa a pu in thu hilh. Zangkong na pai leh Zangkong a van zuakte pen khem hat mahmah hi. Van pen na lei nak leh a langa, 1000 ahih leh 500 tawh dek ding, a langa dek den ding ci a thu hilh, thu hilh. Amah zong lamgei a bombi kizuakte ahih leh bangzah man, 1500 ci, 700, 700 man la ci. မရဘူး၊ အရင်းတောင်မှ 1000 လောက် ရှိတယ် ci kei. မဟုတ်ဘူး၊ ငါသိတယ်၊ လျှော့ပေးပါ၊ khiam in ci kei. Ta tua leh lamai ve leh a cih leh, tua pan ah tua leh 350 ngah lai de ci suk. A sai nei pa heh lua. A mawk na leh suk aw a cih leh nih a ngah de ci sawnsawn lai. Tua dan mah in ah Abraham zong Pasian tawh kihoho in ah, hih Pasian pen a lungsim a hoih zia, a lungduai zia, ahi na leh a van man khiam mahmah hi lam tel ahih manin ah, khiam suksak in ah a tawpna 10 ciang tawh kithukim uh hi. A simsim, a tupa Lot, a zi, a tanute gel, a sim ah kuamah peuhmah 10 cing lo. Dil ta. A tawpna tua khua pen kat le meikuang tawh khulcip ding a, a dil khin ta. Agreement ngah khin. Ahi hang Pasian a hoih zia pen maw, tua khua ah mi 100 tampi om ahi ve. Ahi hang a thu um mi, Pasian mi 10 a phak leh ci mawk ahi ve. 50, 50-50 hi leh zong bel bangci dia mawhna maisak huai. Ahi hang a, a langkhat ah a zah teng khat bang, hih lamah pen 0.001 percentage ahi na leh thu um mi a om phial leh zong, tua 10-te i maitang khualna tawh hih khua ka su kei ding, ka susia kei ding ci mawk ahi ve. Tua ciang Pasian lungtang pen mawhna dan piak ding sangin ah hehpihna a pia nuam Pasian hi zaw hi. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Amen. Tua ahih manin na khialh sim a Topa'n hong tawsa diam na cih pahpah pen tuni-in ah na muhdan Pasian laih in, Pasian na ngaihsut dan laih in, na updan laih in, tua lungsim tawh upna khangcing thei lo. I thanem sim a Topa'n hong tawsat pahpah ding leh, ei tungah a heh pahpah ding leh, hong taisan pahpah ding leh, hong nunglengatsan pahpah hi loin, mawhna tam ta leh a hehpihna lianzaw hi. Khialhna tamta leh hong maisakna lianzaw hi. I siatna tamta se leh hong itna a lianzaw ding i biak Pasian a neite hi hang. Amen. Tua ahih manin ah hih i sim Lai Siangtho sungah a mawhnate kum khat sung tuate khempeuh ding gansi taktak napi in i Topa lungkim thei lo. Bang hang? A deihzah a thupha pia thei lo. A hehpihna khempeuh kiluangsak thei lo. Bangin khaktan hi a? Amau thukimna ahi, na hoih leh thupha, na siat leh tuni-in ah hamsiatna cih thukhun in thupha pen hong khaktan ahih manin, Pasian in tua sangah a hoihzaw thuciamna a bawl dinga a Tapa Jesu leitungah hong pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu leitungah a hong paina bang ding ahi ta? Pasian deihna bangin Jesu a gamta dingah hong pai hi, ci mawk ahi ve maw. A na le la hong pai hi peuhmah lo. Ama teeltawmna tawh Pasian deihna a sem dinga Jesu hong pai hi. Tua ahih manin ah ei thumanna in Pasian lungkimsak zo kei. Gansi in Topa lungkimsak zo kei. Khawhsang a tawh biakpiakna in Topa lungkimsak zo kei. Ei biakna ngeina hanciamna peuhmah in Pasian lungkimsak ngei lo. Tuni-in Pasian lungkimna a sem thei kua bek hiam cih leh i Topa Jesu hi. Singlamteh tungah a nuntakna kipiakhia a, tuuno banga hong si a, biakpiakna a piak ciang bekin tua sisan a muh ciang i Pasian lungkimin a hehna khempeuh kamin a lungtang sunga a deihsakna khempeuh tawh kizui-in tuni-in nang tungah thupha a dimlet a hong sung thei ta hi. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Amen. Tua dinga Jesu hong paina a tel dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin nambat khat ah Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a, ahi na leh ei thumanna hi lo. Ei zong i thuman ding kisam mah. Ahi zongin ah ei thumanna pen za ah za a tawntung a kimang zo lo. Ahi na leh, ahi zong Jesu in ah singlamteh tungah Philippi 2-na bang ci, Pasian lim le mel nusia in, van tokhom nusia in, van hauhna nusia in, sila bangin, ahi na leh sawltak bangin hong kibawlin, singlamteh tungah a nunna piak dongin thu a manna in i Topa lungkimsak zungzung a, ama mawhbaang lo sisan bekin Pasian lungkimsak a, Pasian hehna khempeuh kamsakin, tuni-in mihing le Pasian kikala a kideidanna khempeuh kihemkhia in, deidanna om nawn lo, a siangtho pen mun, tuni-in nai 24 a hun kihongin, tuni-in ah Pasian kiang i zuat theih nadinga, Pasian lungkim nadinga i Topa Jesu thumanna bekin ah i Topa lungkimsak hi. Jesu sihna in ah i Topa lungkimsak thei bek hi. Jesu si bekin ah i Topa lungkimsak thei bek hi. Jesu thumanna bekin ah Pa Pasian a lungkimsakna a tel dingin mimal kim Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin Jesu sep khempeuh nang sep bangin hong kiciamteh dih lai zang ahi ve. Maw. Tua ahih manin la sa hi ve. Laisak manah, gentehna-in ah, hiah Pa Thang ci-in ah, hih tengah Mang, ahi na leh Mang in ah leiba hun khat nei. Tua a leiba khempeuh pen hiah Sianu in ah lohsak ci ni, dollar million 5 bang a leibate lohsak, Pa Thang kiangah lohsak ziau, mihaupa kiangah. A lohsak cianga Pa Thang i ama notebook sungah, ahi na leh, hiah Sianu a leiba ma hi kici lo hi ve. Hih tengah Mang pen tua ni tua kha in ah a tite tecite mai-ah a leiba khempeuh kiloh khin hi ci-a, a leiba pa min tawh mai hi ve. A lohsak pen kua? Sianu ahi hanga, Sianu min tawh leiba kiloh hi kici lo hi ve. A leitawipa mah i min tawh leiba ma hi kici hi ve. Tua bang teng mah ei zong Pasian mai-ah leiba, sihna leiba, mawhna leiba, dimlet a neite hi hang. Khantawnna i loh hang zong a kiloh zo lo mawhna leiba a neite hi hang. Ahi zong Jesu in Pasian mai-ah hong lohsak khin hi. Amen. Tua lohsakna pen a zin bek hi lo, Mangte in ah overpayment ci lai ve. Tun zong inn khawng i lei ciangah banah i leitawi pen gentehna-in ah dollar teng 3 bang ahi hangin ah, a met tawh na loh ciangah pen bel teng 4 teng 5 bang tungto ding ahi ve. Tua bang teng mah in ah hiah Mang i leibat pen dollar million 3 ci ni. Ahi hangah hiah a loh nu in ah a loh ciangah pen bel million 3 bek a loh lo, million 10 ah lohsak hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh a zin bek loh leh zong bel mai ding ve. Ahi na leh, ahi hangah a vala loh ahih manin, hih tengah leiba pa pen hiah a leibat lakna Pa Thang mai-ah a maizum nading a hang om nawn dia? Om nawn lo, lo ding kisa pai lai ding in ah, kei hangin ah million 7 met lawh lai ci. Kong leitawi pen million 3 hong lo ciangin ah, a lote in ah million 10 lo ahih man kei hangin ah million 7 na met hi, ahih nak leh mawtaw khat nong leisak kul ding hi, cih ngamzah dingin ah a lote in ah nasia taka lo ahi ve. Amen. Tunin Jesu i man ngaihsun dih vo. Ei leiba pen million 10 ahih leh Jesu man pen million za, sim thei lo, trillion a kipan a kisim thei lo, man nei a kisim zo lo dinga Jesu in a nuntakna tawh hong lohsak ahi ve. Amen. Bang ding ahi a, Pa Pasian mai-ah kisuan nading khat zong nei kingkeng lo a, lungsim siangtho tak le suakta taka i nuntak theih nadinga Jesu in a vekpi in loh mang khin hi. Khut beng a Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tua Jesu i hong lohsakna, hong sepsakna, a gamtatna, Jesu thumanna, sihna, a sisan in i Topa lungkimsak hi. I tel dingah tua Jesu sep khempeuh nang sep bangin Topa in ah ciamteh hi. Bang hang hiam cih leh siampite in ah a siangtho pen mun sung a lut uh ciangin a awm vuah awmdal khat thuah uh ahi ve. Nau tawdap dam lei sam lo maw. Nau awmdap hi lo. A awm vuah hi, a awm pekah a khai khat om ahi ve. Tua tengah suang manpha nam 12 tengah kikhai ve maw. A deihna in ah tua suang manpha nam 12 in ah kua limlahna hiam cih leh Israel minam 12te limlahna hi. Tua ciang siampipa in ah zin ok tasa ci-in ah awmdal, mata dikna hi a awmdal pen tawh siangtho pen mun sung a lut ciang Pasian in ah amah bek a lut a na mu loin Israel minam bup khempeuh ka mai-ah hong pai hi ci-a Topa na sang ahi ve. Tua bang teng man i siampipa Topa Jesu hi a, Jesu pen a siangtho pen mun vantungah a lut lai-in amah bek a lut hi lo a, nang le kei ama sungah hong koih-in, halleluiah, ama mai-ah a sep khempeuh, a thumanna khempeuh Pasian in Jesu in ka thu mang hi ci-in na ciamteh lo a, amah a um mi nang le kei Pasian mai-ah thumang hi ci-in Topa in ah ciamteh ahi ve. Tua ahih manin Khrist hoihna kei a hi ta ci-a laisak maw. Ama dikna kei dikna, ama sianthona kei sianthona ci-a laisak mah bangin tunin Jesu thumanna pen nang thumanna in Pasian in ciamteh ahi ve, na upna sana kipan. Tua ahih man na thukham zuihna tawh nang pen thupha a ngai nawn loin Jesu i thuzuihna, Jesu thumanna na up leh nang thumanna, thukham zuihna in kiciamteh khin ahih manin Jesu hangin thupha khempeuh ngah dingah nang pen a qualify ta ahih lam a tel in thupha Topan pia ngiat ta hen. Hong zui ve le, Pasian deihna a sem dingin Jesu hong pai hi. Jesu thumanna kei thumanna in Topan ciamteh hi. Jesu dikna, Jesu sianthona kei dikna le kei sianthona in Topan ciamteh hi. Jesu hihna khempeuh kei tungah hong kipia khin ahih manin thupha namkim a ngah dinga a kilawm ka hi ta hi. Khut beng a kipsakin pahtawina pia ziahziah ni. Amen. Tua ahih man bang dinga i Topa Jesu leitung paisuk hiam? Bang sem dinga hong pai hiam? Maw taw, hong gupnate bel tampi za khin hiam? A hiang tuni-in ah a nambat khat ah Pasian deihna a sem dinga i Topa hong pai hi cihna thu gen masa nuam hi hang. A thu nihna ah Johan a lian 1 tang 1na, hih pen Tedim version, 77 version panin ah kicing zaw ahih man tua pan sim nuam ing. Tang 1na, Johan a lian 1 neu 1na, a kipat cilin thu om hi. Thu in Pasian tawh omkhawm hi. Thu in Pasian ahi hi, ci hi ve maw. Thu in ah Pasian, thu om hi, Pasian tawh omkhawm hi, thu in ah Pasian ahi hi, Jesu a genna hi maw. A neu 14na ah, a neu 14 bang na ci hiam cih leh, hong zui va le hehpihna tawh, thu in mihing bangin hong suak a, hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah a om hi. A cih lah thu om, Pasian tawh omkhawm, thu in a bang, Pasian ahi hi. Maw. Tua thu mahmah Pasian ahi thu pen bangci bang piang? Thu in mihing bangin hong suak a. Hih pen a nihna maw. Jesu pen leitungah bang dingah hong pai hiam cih thu a thu nihna gen hi hang ei. Thu ahi Jesu pen mi bangin hong suak a, ci maw. Thu pana mi a suak. Tua Jesu sungah bang om hiam cih leh, hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah a om hi. Halleluiah. Tuna Jesu pen bang ding pai? Thuman thutak le hehpihna eite sungah a pia dingah hong pai ci mawk ahi ve maw. Tua ahih manin hehpihna a khiatna pen bang hiam cih leh, Mangte in ah grace ci-in ah, grace i a khiatna pen unmerited favor ci-in ah, a kilawm lopi mah maipha ngahna cih a genna hi hi. Hehpihna khiatna bang hi ta leh, a kilawm lo a maipha i ngahna, thupha i ngahna ten bang kici? Hehpihna. Ei siamna in i ngah ngei lo ding, ei pilna tawh i ngah ngei lo ding, ei thalawhsa tawh i ngah ngei lo ding thuphate, a kilawm loh laitak mah, a kilawm lopi mah, Pasian in a kilawm lo zah khop a thupha hong pia, hong angvan, tua pen bang kici? Hehpihna. Amen. Tua man a Jesu limlim pen bang tawh kidim ahi a? Thuman thutak le hehpihna tawh kidim hi. A Mang lai-ah, "Grace and truth came by Jesus," ci maw. A taktak a a Mangpau bang a sin hi leng, grace and truth pen nam nih hi leh, came, S tawh hong pai ding ahi ve maw. Plural form a pai ding ahi ve. A yang a Mang lai King James ta le NIV te a Mang lai khempeuh, a dang thu khempeuh ah, grace and truth, truth and grace pen nam nih a na gen lo in ah, "Grace and truth came," ci-in ah singular form a na ta hi ve. In grammar sim le sam hang in maw. Ahi zongin ah a Lai Siangtho zia i tel nading a. Tua ahih manin ah hehpihna le thuman thutak pen a tuamtuak hi lo maw. Jesu mah ahi ve. Halleluiah. Jesu pen a sungah bang tawh kidim? Grace and truth. Thuman thutak le hehpihna tawh kidim. Thuman thutak pen bang? Cikmah hun a a kikhel ngei lo, zani tuni a tawntung a kipkho, tua Jesu pen thuman thutak hi a. Tua pen Jesu in bang ci? "I am the truth," ci maw. "This is the truth," ci-in ah laibu lakin ah, hih laibu in ah thuman thutak hi ci lo hi ve. Laibu pen bel, Lai Siangtho pen bel thuman thutak a kiatna laibu bek in ah, a thuman thutak taktak pen laidal hi lo. Jesu in bang ci? "I am a person," maw. A mi ngiat mahmah pen bang? "Kei in ah thuman thutak ka hi hi." Ama sungah hehpihna tawh a kidim i Topa Pasian ahi hi. Tua ciang a neu 16na ah simkhawm lai ning, zui lai vua le nasiatakin ah. Ama kicinna panin, ama kicinna pan i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Grace upon grace ci maw. Hehpihna khat banah khat i ngah toto hi. Bang ciang ngah? Ama kicinna pan. Kua kicinna ia? Jesu kicinna. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu sungah na khempeuh kicing. Ahi na le, laisak lanlan, na khempeuh hoih, na khempeuh bangci? Kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Pilna a kisam ta dinga, Jesu pen i pilna. Cidamna kitangsam ta dinga, Jesu pen i damna, amah damna mangpipa. Kum 12 siluang natna a nei numeinu, a hoih pen doctor, doctor ci dia, India lamte ci dan le doctor maw. Siavuante, ina zato mangpite kimu, professor ahih kei leh a thugu paragute tawh kimu keng, dam thei lo. A neihsa khempeuh zuak, a inn a lo zuak, a mawtawte zuak, a neih khempeuh zuak, a kibawl hang dam thei lo. Sih ding ngak a, lupna tungah a lum numeinu hi napi in, ahi zong ni khat ni ciang kua thu za ci ta? Jesu thu za in. Amen. I zak thu pen thupi mahmah hi. Thusia tampipi zaza leng maw, ei zong kilau in ah, a man lo nangawn i zak sawm le ki-um ta hi ve. Mi hoih lohna tampipi na zak le pen, mi pen mukhial baih mahmah pah na hi ve. Tua ciang i zak thu pen filter i koih kul ahi na le, ina tuni gam khawng lut leng zong, i lut pen ah immigration pan hong kisit pah hi ve. Nang bang vai hong pai, sum bangzah hong keng, mali bang sukseh sawlkan lai maw, sumani ci mah. Ina, tua ciang i van khawng hong scan zihziah. Khat vei bang ka hehsuah dan, ka van sungah theih loh kal a lawmte in ah, van kikhakte sungah singgah khat na pa dan hi tuak in ah, tua a scan na pan amau na mu, ken la thei lo. Na van sungah singgah na pua hiam ci. Pua keng ci. Tua ka nial leh, Tua pa heh lua, a mai bang san tautau kei, tua thau nei nai kha dina. Tua leng hong te. Tua cianga tua amau second na mu khin e cia. Hong la, hih bang hiam ci. Ken thei keng, lawmte na letsong dinga van khai ka ci leh heh semsem e. Tua leh cia kileh kei. Hih pen bel fine, sum zong ng liausak thei. Tua ciana, bang ci dia, na tampi sem thei maw. A zong, aw, ken thei keng, lawmte na ka van sunga, amau letsong dinga mi a ding khak ina, ka thei lo man hi cia ka gen leh. Tua leh cina, a laibu sunga bangteng na diam thei lo. A mai kum kong pai kik cianga, LA airport pana ka tun phet lian le immigration ah tazei tum khin lut thei ta. A yanga, tua tak man khat pa security ci lian ina, ning pai lanlan ina, hong paipih lian ka van teng hong lakpih ina, te tua le scan mun hong paipih pah lian e. Nung kuma amau tua, amau record sunga pen, hih pa pen Singapore i, Kawlgam hi, America i thukhun tawh kizui lo maw taw, Singapore i ci record nom ni vena, lawmten paipih pah lian e. Tun phet le tua banga ka tua pen nih vei thum vei ve. A li veina ka pai ciang, dong, Singa na puai hiam ci lai ve. Kei Singa zuak san hiam ci ka. Kong seng puai sang san hiam ci no pia lam. Ina, amau pen a hoih lo khai ci deih lo. Singa khawng amau gam a hoih khin lo, a dang deih lo. Hi lel mawk in. Tua ciang, amau gam a a lu ding me. Mi gilo kideih lo, mi sia kideih lo, tua ne khai ci hoih lo kideih lo. Tua ciang a Singa hoih lo kideih lo. Limtaka sittel, tua bang takin tuni na zak thute, na ngaih thute, online kian thei ta cia pheng hon lo ding. Amen. Mi koko na teng khawng thangah kawmsa dih taka na ngaihngaih le nang zong mi kona lungdong lut ding na, na kam pen cidam mahmah ta ding ngai ve. Khat vei, entertainment hi a, entertainment hi a cia. Bang ci dia, a panpi dana, maw taw, i ngaih pong hang, na ngaih thute pen na theih loh kala pawlkhat pen na sungah teng ngai ve. Khat vei bang, Siamah Niang in a gen, Sia Mung Tawng i zi maw, Siamah Niang in a gen. Mandalay a sang kah lai ua, a lawmte tawh a pai uh le mun khat ah khut lamen pa kiang tung ci ve. A lawmte pen thum lo pawlkhat a mai cia, sum piana khut lamen sak. Tua le lawmte na, ha, nang nong en ve ci. Ken ut keng a ci le, tua khut lamen pa na, a mawk nang ngetsak ning ci. Tua le a mawk nai le ci, ama a khut va dawh phei. A dawh phei le, hih nang i na khut pek sungah a lan ciang dan hi le pen, a pai dan hi le pen bel, kum 40 ci a, kum sawm bangzah, kum 40 na phak in a, gilnatna tawh si ni teh ci mawk ahi ve. A lawmte pen sum tampi pia cia a hoih nono gen, ama sum pia lo cia mawkna cia si ding bek. Tua cia a free ken bel a hoih tuan lo maw. Tua cia um keng a ci hanga maw. Tua dan liana gilnatna hong nei to. Hong nei to na, a kum pen tua a gen kum 40 ci ngeling. A kum 40 a cin ma pen bel, kum sima a gilna zato kilak, a natna la kidawk khol lo. Um keng a ci hanga, tua lai-a a zak maimai khat kammal pen a sungtong a teng mawk ahi ve. Tua cia Pasian hehpihna tawh bel a kum 40 bel si lo, tun bel dam suak ta na, cinopna kammal sungah pen vangliatna om mawk ahi cianga maw. I zak thute pen i teel kul. Hih pa thugen pen mi koko pa maw, mi gen siasia maw, pawlpi teng a ko siasia pa maw, mi thangah lohna teng a gengen pa maw, cia maw taw. Tua i theih nang le, tuate pen ngai kei leng hoih zaw, i sungah lutsak limlim lo ding maw. In tua cianga, tuni-in ah, ei zong i nuntakna sungah tua bangah i sittel kul maw. Tua ciang hih numei nu zong Jesu thu za in, a zak thu pen Jesu thu, lametna tawh kidim thu, Jesu in itna, Pasian itna thu, Jesu in sem theihna thu, Jesu pen damna mangpi ahihna thu a zak ciang, tua a zakna panin bang piang ahi a, upna piangin, a tawpna, Jesu puanmong tep lawng leng dam ding hi cih upna hong piang. Tuni-in upna a piangsak kammalte tampi za in. Jesu thu a kibulphuh thugennate tampi za in. Tun ciangah Jesu pha lo a gualzawh nading thu tampi kigen ta hi. Leitunga mite motivation cihna, maw taw, hihna, thapiakna tampi leitungah om ahi ve. Tua mi pa, tua cih leh, tua hunin la lawhcing, li vei suk kicina lawhcing cih. Thapiak thalakna thu tampi gen ahi ve. Tuate zong kitangsam thu mah hi. Ahi hangin ah, tuate pen tomvei sung bek lawpna piangsak a, nuntakna a piangsak taktak pen Jesu thu, thuman thutak ahi hi. Halleluiah. Ama hehpihna thu hi. Amen. Tuate bekin upna piangsak hi. Jesu thu bek manah Jesu i vangliatna thu na zak ciang na upna khauh semsem ing. Bang hang? Leitungah sum kizang ahi ve. Kawlgam ah bang zang hi a? Kyat ngwe. Kyat i cih pen akte lo maw. Kyat ngwe maw. Senten bang zang? Yuan. Mataw, India ten bang zang? Rupee tenah. Thai ten bang zang? Baht. Baht a zang tampi om e, nute sum le pai a baht a a la maw. Inah, ei pau baht ciang inah, no, baht zong baht, baht le baht bel a kibang pian ni nam khat inah. America bang kizang? Dollar. Tua bang tekin vantung gama zong a kizang sum om ahi ve. The currency of heaven. Maw. Vantung a bang kizang ahi a? Bang kizang ahi ta? Siapipa Reinhard Bonnke in ah, "Faith is the currency of the kingdom of heaven," ci maw. Vantung gam, America gamah dollar kizat bangin, vantung gamah bang kizang? Upna ahi currency kizang ahi. Tua ciang Jesu in bang ci? "Na up bangin nang tungah piang ta hen," ci lel ahi ve. Amen. Tua ciang tuni in ah tua upna pen vantung gam i sum le pai hi mawk ahi ve. Maw. Cidamna zong tua upna tungtawn a hong luang in ah Jesu hong piak cidamna kingah thei. Tua ahih manin hih numeinu in ah Jesu thu a zak ciang a tawpna upna piangin a puanmong tep lawng leng dam ding hing ci-a a va lawn takpi leh thakhat thu-in a siluanna kangin a man zong thei-in Jesu zong thei a, Jesu in kan a, "Kua'n hong lawng na hi uh hiam? Who touch me?" Mataw. Jesu in lunglut ahi ve. A nungzuite in ah Peter in lamdang sa, "Ahi banga le lawm Jesu, hih zan na kim na pam ah mi tampi in ah hong lawng kha kei a, kua'n hong lawng hiam na cih mahmah mi ze na hiam?" ci nuam dektak phial ahi ve. A hei na hei mah ci-a, a mawl na hei mah ci-a a gen nuam pian ahi ve. Mi tampi in hong sukha, mi tampi in ah hong lawng kha, kua'n hong lawng hiam na cih pen ci ahi ve. Yang Jesu in bang ci? "Midangte lawnte khawng peuhmah lawmte pau le ka feel kah kei," ci ahi ve. Amen. Kawlte pau le feel mala bua cihte bawl dan a. Note lawnte ciangciang, midangte lawnte bangmah ci keng, hong sukha kei. Ahi hang hong lawng khat om hi. Halleluiah. Tua pen Jesu in lunglut cih tak a lunglut, a muh masiah a lungkim lo, a kim a pam en kawikawi. Tua cianga numeinu zong lau ahi ve. Bang hang hiam cih leh thukham ah, Moses i thukham ah, tua banga siluang natna nei numei ngeina, tua a siluang a bei masiah amau a pualam pusuak thei lo. Tua pen unclean ci maw, thu hi a Moses thukham ah. Tua ciang a pualam a paikhiat leh zong pen bel, "I am unclean, unclean," ci a awt kul. Bang hang? Nin ahih manin a siang khat lawng kha leh a siangnu zong, a dang khat a siangpa pen, a siangnu pen nin ding. A siang khat in a nin khat tua numeinu lawng kha leh zong, a lawng kha nu, a lawng kha pa, a siangnu pen nin ding hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga mawhna pen thuciam lui ah vanglian zaw. No. Mi a lawn leh a lawn khakte nin ding, a lawng khate in ah zong nin ding. Mawhna pen kilawh zaw. Ahi hang tua numeinu in ah hehpihna Topa Jesu thuman thutak hong lawn ciang, thuciam lui bang leh Jesu zong nin ding ahi ve. Ahi hang Jesu nin bek tham loin, a nin lo bek tham loin ah, ahi na leh Jesu sianthona in numeinu pen siangthosak ahi ve. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Amen. Tuni in ah Jesu tawh na kisawhkhak semsem ciang, amah tawh na kitalsik khak semsem ciang, ahi na leh, when you know the truth, and the truth shall set you free. Thuman thutak na theih uh ciangin tua thuman thutak in note bangci suahtakna hong pia ding hi. Tua tengah thei cih pen bang hiam cih leh, amah i muin sungah pen bel bang dan a na hiam cih leh, Adam le Eva kitheih ahih manin maw, nau a piang hi ci ahi ve. Tua theihna pen bang, khuak tawh theihna hi lo a, intimacy maw, hi na pumkhat suahna. Tua ahih manin ah thuman thutak thei cih cianga khuak tawh theihna bek hi loin, Kha Siangtho i revelation, Kha Siangtho i hong lah thusimte i kha mit hong honsak cianga, tua pen thuman thutak ei a dinga hong piang panin ah, rhema panin ah, logos panin ah, rhema ei a dinga hong kihongkhia, tua na theih thuman thutak in ah suahtakna le nuntakna piangsak. Amen. Tua ciang hih numeinu lau hi ve. Aman gen leh, kei pen a nin hi mawk ka hih manin ah, Moses i thukham tawh leh suangtum tawh kidenglum thei, tua banga a ninte maw. Miphakte zong a nin ahih manin ah, mi lakah a pai ding cianga, unclean, unclean, unclean ci-a, kei pen a nin ing, a nin ing, na kihem un ci-a awt kul ahi ve. Khat lawng kha leh a lawn khakte nin ding, khat in amah sukha leh a sukhate nin ding. Ahi hang tua numeinu, a nin numeinu in ah, a na numeinu in ah Jesu a lawn ciang, Jesu tung lawh loin, Jesu vangliatna a hehpihna in leh lawh kik a, thakhat thu-in kum tampi sum le pai bei-a a dam theih loh natnate thakhat thu-in Jesu vangliatna tawh damna ngah hi. Jesu khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. Amen. Tua numeinu in ah, kei hing, tua bang tua bang hing a cih cianga Jesu in bang ci? Ka tanu aw. Halleluiah. Ka tanu aw ci mawk ahi ve. Maw. Tua ciang mi khempeuh ka tanu aw na ci lo. A hiang tua upna a nei a lawng numeinu a muh ciangin ah, ka tanu aw, na upna in nang hong damsak hi. Daitakin na ciah in, natna tawh na kipelh hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu a nihna hong paina a hang bang, tuni-in ah thuman thutak le a hehpihna a thuapthuap ah hong pia dinga Jesu hong pai ahi hi. Hong zui ve leh hehpih. Testing. Hehpihna pen ciangtan nei lo maw, kiciangtan thei lo. Roma lian 8na sim ni. Roma lian 8na a neu 29na le 30na. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Nambat khatna, kua tawh kibang ding a sehsa hi ta? A Tapa tawh a kibang dinga a sehsa ahi hi. Hong seh maw, sehkholhna. Tua pen khatna. A nihna, tua ahih manin ama sap mite a sehsa hi a, a cihnopna, a sehsa mite a sam hi, ci ve. မှတ်သားနှင့်သောသူတို့ကို ခေါ်တော်မူ၏။ Leipian ma peka Topa in hong ciamteh. Nambat khatna, tua bang a ciapteh mite Topa in ah hong sam hi, ci mawk ahi ve. Tua ciang thumna, a sap mite amah tawh kipawlin bawl a, 77 version ah midikin bawl a, ci mawk ahi ve. Midika a bawl mite, a lina, ama minthanna zong a hawm hi. A Manglai ah exalted ci maw, glorify zong ci. Tua ahih manin ah eite zong khamtung mite hi a, Zogam ah i ten lai-in, ahih kei leh mualkawm ah i ten lai-in, pawlkhat bangin Zogam pen bel mihingte ten nading hi lo hi ci ve. Zawngte ten nading a Pasian bawl, i pu i pate na kahto kawm a ten mana hi in ah, ken lo mahmah ci ve maw. Tun Shan gam khawng pen a mual nangawn ah hi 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 a in ah, mun khempeuh ah mehte mehgah lo kikho thei. A suan bangbang piang, mi nangawn suan leng a piang ding zah khop a leitang hoih. A hiang i gam pen bel na i sep dan, i tawl dan, mataw, Kawlte pau dan, ရွှေ့ပြောင်းတောင်ယာ ci a, i lo khawh dan bang baih vet lo hi ve. Pawlkhatte bang pen bel kum khat kum nih bek kikho in ah, mun dang tuan zel, singkung phuk, suang teng hah, singbul teng longkhia, mei tawh hal, tua tengah kum khat kum nih sem, lem thei nawn lo, a mai kum a mun khat pai kik, cih banga hamsa taka a nungtate. I pu i pate in ah dawi le kaute na bia, dawi thoihna cih khawng. In ah, tua bang kikhangkhia. Tua ciang missionary te zong Judson te pawl hong Kawlgam pai ciangah, Kawlgam vei ang pai masa lo, amau India na tung masa. A zong India panin ah Kawlgam lamah lampi a ken ciang hong pai bek hi in ah, Kawlgam pen amau i vision hi masa lo. Kawlgam panin ah zong khamtung khawngah mission hong kikhah ciangin ah, missionary sangmangte a tun cilin, hih mite mihing maw, zawng maw, ahih kei leh ganhing maw cih khen ding nangawn a hamsa zah khop a i nuntakna tualniam ahi ve. Tu khawng i kithohsak mahmah hang maw. Tuma kum 100 lawm lai-in ah lawmte in mi ang sim pha lo. Tua ahih manin Sia Thawng Kim i la sungah laikawi khat zong bang ci, a nei lo, a thei lote, an nek dan nangawn a thei lote, puansilh dan nangawn a thei lote hi zen ahi ve. Nidangah tama waidam a hun la kipat ci lai khawng zong, hiah, pima lam pana satpiang khawng, kabaw-lei khawng hong kikhakte pen lawmte na moh na sa na bak ziahziah dan hi tuak ahi ve. Tua ciang nidang ciangin ah uliante kiang kithum in ah, a pawm a satpia lo yipi ba cih dong a ei mite in ah Moh nangawn kisa kibakte. Tua le hih lama tua sangmangte i, khup topate i tute suak ve maw, hih lama a nungta laite, ei pau thei lai om, Khalkha pau siam om. Tuate kiangah ei mi pawlkhat va hawh inah interview bawl inah, Khamtung khawnga Tedim lamah nong om lai unah hamsa tampi om kawmkal paninah hamsa na sak penpen bang hiam ci a gen cianga, a dang tampi zong om ci ve. Aina le mei pai lo cih mah, a tui lum a vot ngah lo cih mah. In tua kawmkal ah a hamsa pen bang hiam cih leh amau pen Mangte maninah zingsang simna pawngmo khawng tua cia thawhbat zutna tem tawh hinah, tua pen ina om ei mi thum panah ci. Aman a cin pen tua temta tawh hong kiatsak den ken tua bang ka heh suak mah ci. Amau pen tua tawh pawngmo khawng a zut zial na cih leh maw thawhbat khawng. Lawm pan tua tawh cin khawng nin hong na kiat inah cin tan na hong na nei gawp inah tua pen thuak haksa mahmah ing ci. Inah i nuntakna tual niam mahmah le lai ve. Khuabup inah khatin nikthak bang teng le pen bel khuabup a kithei pah le lai ve. Tua ciang nikthak bang pawlkhat in teng ngam lo inah sawpsawp a lui kuan ciang teng ngam pan cih khawng e maw. I khedap khawng tualzang khedap cih mah, sence cih mah, nga tonglung phanat cih mah. A lapte khut lam sin mua le. Hih teng pen a kum tawm pha nawn lo cihna hi. Sisi dongah lawnglawng gu lai a maw. Inah i nuntakna tua bang kitual niam. I puansilh zong pen bel hih lamah pen khala khalpuan kisilh, tuk ciangah tuk puan, ahih kei leh phalbi ciangah phalbi puan ki-om zihziah, kilaih diamdiam. Ei Khamtungah pen bel mani, zani, nawngkalah, zani, tuni a kikhel le puan a kisilh den ahi ve. Phalbi le la hih puan, khal le hih puan, tuk hi le hih puan. I puan dong kilot ngah liang ahi ve. Unau a tamte bang tanu pang upa pen ahih leh, aina le a dang pasal ahi hanga, unute i puan pen, i unute puan pen kisilh suksuk inah, pasal kim lai gaun ngot kivak dangdang inah. A cih leh i nute leisak pen a san inah pia tawmna kang hiau. Ngana bang i tun cianga maw. Cih danin i nuntakna kitual niam. Ahi zongin ei bang Pasian a zong hi peuhmah lo. Pasian in leipian ma peka hong ciaptehte ahih manin a zong dinga kuate hong sawl hi a, missionary-te hong sawl in. Halleluiah. Lungdamna thu in nang le kei mual kawm, ken kawmah hong zong ahi ve. Tua ciang a hehpihna a lian i gennopna hi. Tua ahih maninah Pasian deihna bang, sorry, denai sim Lai Siangtho sungah Pasian Tapa mi khempeuh lakah upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh kibang dingin a sehsa ahi hi. Tua ahih manin ama sap mite a sehsa hi a, a sehsa mite sam, bang tawh hong sam? Lungdamna thu tawh. Pasian nasemte tungtawn hong sam, missionary tungtawn hong samkhia. A sap mite amah tawh a kipawlin ci-a midikin bawl a, mawh a bang lo midika hong bawl. Tua pen hehpihna khat ban khat i cih pen tua hi ve. Maw, Pasian a thei lo kimna Topa in a leipian bang hong teel, hong teel mite hong sam, hong sap mite bangci, midika hong bawl. Halleluiah. Midik i cih pen bang, Jesu tawh kibang liana Pasian mai-ah a mawh bang lo a Topa in mi siangtho a Pasian Tapa hong bawl. Tua tawh khawl nai lo. A lina bangci lai? Amah tawh a kipawlin a bawl mite, midikin a bawl mite, ama minthanna zong a hawm hi. Manglai-ah glorify ci maw. Amaute a lamsang hi, minthanna a pia hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Jesu hong paina bang ding ahi a, thuman thutak le a lamdang hehpihna hong pia dingah Jesu hong pai ahi hi. Amen. Tua ahih manin Peter sungah bangci, growing in the grace of our Lord Jesus Christ and growing in the knowledge of Jesus Christ. Pasian Tapa Jesu Khrist theihna ahi zongin a hehpihna sungah na khangcing to un ci mawk ahi ve. Tua ahih manin Jesu ngiat pen bel grace and truth came by Jesus. Hehpihna le thuman thutak hong pia dingah Jesu hong pai hi. Tua ahih manin ei pen thuman thutak sung mah i nuntak kul hi. Thuman thutak tawh kituak lo ngaihsutna lui khempeuh i hepkhiat kul. Khat pa in ah inn leitang a hoih mahmah khat lei ve. Tua sungah inn hoih inn khat om. Ahi hang tua leitang pen man tampi a lei khit ciangin a inn lui pen susia mawk ahi ve. A nei lui pan ah bang hangin ah inn susia na hiam, hih zahta a manpha ci ciang, ken ka deih pen a inn hi lo hi, a leitang ka deih man ah inn a lei hi. Ken inn thak lam ding ka hih manin ah a lui a susia phot ding ci ahi ve. Tua bang tek man inn luisa ah buk neu om nasa tua tungah taihkhan kilamto thei lo. A lui teng longkhia in A thakin foundation to in ah inn thak i lam mah bangin, tuni i nuntakna sungah mihing khempeuh pen Jesu i theih ma hi ta leh, thei khit hi ta leh, theih loh kala i lungtang sungah belief system ahi upna a tuamtuam om thei maw. A foundation a kipkhona om thei. Tua upnate pen bang dan hiam cih leh, ngeina pana i luahsuk upna. Tuate sung bang om, mangsan dan cih khawng maw. Pawlkhatte ei bang kham lamate bang pen bel i mang sungah hatu khawng bat leng tua pen hoih lo maw. Tua pen i naihuai, na papi maw na nupi maw si thei cih khat ahi ve. A nihna, inn nuai-ah cikpi nawham pian leh i pite lau ahi ve. Ka laisai bang piang ding hiam? Amah hong teci panna hau liang ahi ve. Ka ci ve leh nungkha ah cikpi nawham pian ka ci tun na papi hong si ve leh. Teci panna hau, cikpi upna kici tuate maw. Cikpi ham mana a si ding hi leh America mi si nawn lo ding hi. Bang hang? America cikpi om nawn lo, om hang a inn nuai ham nawn lo. Amen. Cikpi ham cih pen amah inn nuai pen nin lo mah a mainah, a inn ah le paih thei paih maw, thak thei thak maw te kithasuk ahih manin ah, lawmte in ah bawlung kuen na sa amau nupa khawng na kidelh zalzal a awng zazak a nuam a sa in ah, en pen tua pen na lau dih lai zang cih pen bel thuman thutak ah cikpi ham le mi si ding cih Lai Siangtho om lo ahih manin cikpi upna khempeuh hemkhia ding hi hang. Amen. Cikpite zong a ut bangin nuam na sa ta in ei zong nuam sa ding. Amen. I cih pong hang maw, theih loh kala tua a suailan khat om ahi ve. Tua bangah i lungsim tawngah i let gige thu pawlkhat na om thei ve. Ahi na leh Kawlte bang zikuat khawng zana ham leh tua pen kam om lo ci lian ahi ve. Ahi hang zikuatte bang hang ham hiam cih leh amau a lawmta nuam kisa lua a omkhawm pen amau tua siangah a awng ahi ve. Tua pen ei na lau dih lai zang cih khawng lem thei lo ahi ve. Tua cia tuni-in ah Pasian kammal tawh kizui lo thute sung nungta lo ding. Khualzin leng zong i mai-ah zulei khawng pen tuaksuk le pen kamsia ci ve maw. Zulei khawng kahto le pen kampha ci-a ki-um ahih manin pawlkhat bang tai 20 val bang khe tawh khualzin pen zulei khat leinuai-ah lampi nuai-ah a lensukna hang tawh lungkiat lau in ah kileh kik mawk ahi ve. Pawlkhat in bel tua a zulei pen zongsuk in hawlto kik phot zen in a to kasak kiciang bek a lam pai ngam, khualzin kik ngam ahi ve. Zulei upna. Tuate Pasian kammal, tua pen thuman thutak tawh nuntakna hi lo. Thuman thutak nungta i cih leh. Amen. Siavuante in ah kha guk nungta ni ci, na duh bangbang ne ta o, hong ci phial le zong tua pen a man ahi ve. Si pinya lawka leitung i zatui tawh kisai pilna tawh kha guk bek mah a nungta thei ding dinmun ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho na sim cianga Pasian kammal in ah Jesu liam hangin na dam zo hi hong cih leh hih tak a kitukalh ta. Khat in si ding ci, khat in si lo ding ci. Tua ciangin nang thuman thutak tungah kinga na cih pen bang ahi a? Pasian gen mah, leitung mite i thugen pen a man tei, Kawlte pen a man tei a ci maw, a man. Ahi hang a man tungah bang om? Thuman thutak i cih pen bel a mante tungah na om lai. Siavuante gen zong man mah, khial kei uh. Ahi hang tuate tungah thuman thutak pen bang? Jesu in i mawhna khempeuh maisak a, i natna khempeuh singlamteh tungah hong thoihdam khin man, ama liam hangin ah dam zo cih pen thuman thutak hi a. Thuman thutak tung nungta na cih leh Jesu liam hangin ka dam zo hi mah na cih teiteina pen thuman thutak sungah na nuntakna ahi ve. Amen. Tu laitak zawng lua kisa a mulpo lua bek a om i phial ta le zong Jesu Pasian kammal in ah, ahi na leh Jesu zawnna hangin ah, eite ta Jesu singlamteh zawnna hangin ah pok khin zo hi. Ama zawnna hangin ah hauhna hong pia hi cih kammal tung na siksan in, zawng mahmah dinmun kim lai-ah Jesu hanga mihau hi, Pasian gamluahza a ngah nu a ngah pa hi na cih teitei leh thuman thutak tawh nungta cih pen tua hi ve. Amen. Satan in ah mawh nei mi hi teh, gin a ngap kei leh a beisa na mawhna teh ci hong kawkkawk ta se leh thuman thutak in bang? Hebrew a lian 8 neu 20na sungah Pasian in bangzah in maisak hiam cih leh tua bang mawhnate, khialhnate, thupalsatnate phawk in ka nei nawn kei ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih man thuman thutak tawh nungta cih pen bang ahi a? Feeling tungah kinga lo, thuman tungah kinga lo, kim le paam thu tawh kinga lo, mitmuh thu tawh kalsuan lo. Pasian kammal in ah dikteh mai khin zo, Pasian in mangngilh khin, He forgive and forget. Ahi na leh mihingte in i maisak ciangin ah kimangngilh lo hi ve. Nang nu na kidawm a kong maisak nih vei nai ta hi aw, ahi na leh i maisak hang mangngilh lo hi ve. Ahi hang Pasian hong maisak ciangah pen Maisak tua bek tham lo in ah Topa in a mangngilh cibai ve. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Amen. Tua ahih manin a beisa na khialhnate, na thanemnate, na gamtat khialhnate Satan kawkkawk ding na thunget sim a, na tua ci hang tua ci teh ci a, a beisa un ah na thanemna kawkkawk ding. Tuate nang zong mangngilh ding. Satan thanemna tampi nei kha meng. Ahi hang tuate khempeuh Jesu si in sawpsiang khin, Topa in hong maisak khin, mangngilh khin, Topa in phawk in nei nawn lo. Kei zong ka phawk nawn kei hi. Jesu hangah mi mawhmai ka hi, Jesu hangah midik ka hi na cih tehteh leh thuman thutak ahi ve. Tua in suahtakna hong pia ding hi. Amen. Tua ahih manin Jesu hong paina na man nihna bang ding? Hehpihna khat banah khat, thuman thutak tawh eite hong kalsuanpih ding, eite lai om Topa Pasian hi. Amen. Hehpihna khat banah khat, dena bang ei ta, a cil a hong ciamteh masa. A nihna, a ciaptehte a sam hi. Jesu thu, lungdamna thu a za khempeuh in um thei lo hi ei guai. Ei pen Jesu hong itna i san theih ziau pen hehpihna hang ahi ve. Amen. Kawlte bang maw, ku lo ma ku hiam e, ei sep kei le kuan hong sepsak ding a cih tangtang ahi ve. Kei tangah khat si dengdang cih khawng um keng a ci lian amau maw. Tua ken ka sep kei le, ken ka sep le ken thuak ding ci lian amau. Ahi hangah en, ei tangah Jesu hong sepsak, singlamteh hong sihna, hong thoihdamna i upkhak pen Pasian thupha lianpi pen hi. A teel mite Topan sam, na man nihna. A sap mite midikin bawl, tua tawh khawl lo. Midik a a bawl mite Topan bangci? Glorify. Topan ah lamsang to hi. Topan ah minthanna pia hi. Topan ah thupha pia hi. Halleluiah. Khutbetna Pasian pia ding hi. Amen. Tua man ei pawl zong tuni-in ah, ken kawm, mual kawm panin ah, ahi na leh tuni-in ah Pasian hong lamto in ah, leitungah gam nuam pen ahi, tuni-in ah, America gamah Topan hong tengsak. Inn hoih penpen sungah Mangte nangawn a ten ngam loh inn hoihte Topan pia hi. Mangte bang budget tawh pai in amau lei ngam mengmeng khol lo e. Ei pawl pen taka nawi muh banga i khantawn i deih mawk in ah mawtaw tawh hi leh hoih pen mah lei giap. A min bel refugee, a ianga masi hong tuang ziahziah lele maw. Zum khawngah food stamp siau a pai in ah, zumate bang lamdang za, a ih buh pen bel Gucci cih khawng maw. Tua cianga, a tuamtuam MK cih khawng tawh pai cianga a zumate, he, a bang ci a, hihte la hauh mel si e. Tua a zuma semte na, lesau ngai lel cia cih amau na khem sa, tua hi kei le maw. A Mangte nangawn in ah mawtaw ih pen a tuang ngam lo. Mawtaw ih tuangte pen a pension ne khin a, a leibat a bei teng bek a tuang, ei pawl pen leibat hau kam tuang ziahziah lel. Amen. Inn zong hoih pen mah kila, mawtaw ih pen mah kituang to. Cih hi na, cihnopna, hehpihna khat banah khat cih cianga gupkhiatna i ngahna bek Topan khawlsak lo. Pasian tang suaksak, midik hong suaksak, pilna hong pia. Tuni-in ah leitungah Pasian in ah ei mite hong laptohna pen thudang hi lo hi. Lungdamna thu mah in ah hong lamto ahi hi. Amen. Lungdamna thu lo tawh hi leh hih dinmun tung lo ding hi hang. Jesu hang bek mah hih dinmun a tung hi hang. Sia Do Khup in a gen ahi ve. Jesu lo tawh ei mite na sa lo lua hi hang ci lel ahi ve. Ahi na leh bo nuai le bo tung aw, a kigawl mek khawng, a kilawk ngawng khawng kitan a, a kithat ziauziaute. Gal ai i cih kei hanga galpi a do hi khol lo hi ve. Veng khat le khat khawng, ua beh khat le khat khawng a kivat gawp hi leh na, na sa lo khol lo. A iang Jesu hanga Topan milian hong bawl, mi thupi hong bawl, minam lian a Topan bawl. Hih gamah zong Pasian minthanna Topan a kilangsak Topan sapte hi hang. Amen. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Ok, a thumna le a tawpna dingin ah bang gen nuam hiam cih leh, Mate a lian 1, a neu 23na simkhawm leng ut hi hang. Hih pen i neu lai-a, neu lai ken tu dong mah zanvak ciangah a kizangzang mah tawh Pasian kammal in ah, nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, khat pa, khat naupangte bang lot ngah lo na ci. En un, naupang khat gai dinga ci zen a gen khial mah in ah. Naupang khat gai ken ci in ah, nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Amen. I gen thu masa bang, Jesu bang ding pai a, Pasian deihna sem dinga hong pai. Pasian lungkimna a sem dinga hong pai. Ama nuntakna, a sihna, a sisan, singlamteh tungah a kipiakna in ah Pasian santak biakpiakna le thumanna Topa lungkimsak thei pan. A nihna, Jesu bang ding pai? Johan 1 a neu 14na, amah pen thuman thutak le hehpihna tawh kidim eite lakah om hi. 16na, ama kicinna panin hehpihna a thuap a thuapin khat banah khat hong ngahsak dingah Jesu hong pai hi. A thumna, bang dingah hong pai? Eite tawh omkhawm ngiat dinga Topa lunggulh om manah hong pai ve. Amen. Thuciam Lui hunah Eden huan sungah Pasian le mite kizopna nuam mahmah ding ahi ve, mawhna a lut ma maw. Ahi hang tua teng kizopna pen sauveipi khan lo. Mawhna khat a lut lian leh mawhna hangin bangteng sum hiam cih leh, number khat, wifi om nawn lo Eden huanah maw. Kizopna om nawn lo Pasian tawh. Nambat nihna, connection nei lo. Nambat nihna, Pasian i vangliatna sum, the glory of God. Nambat thumna, bang sum hiam cih leh thupha, all kinds of blessing, kha thupha, lei thupha, van thupha khempeuh kisum. Nambat lina, power and authority, thuneihna le leitungah na uk un, na pung un ci-a leitung khempeuh tawh thuneihna khempeuh Satan tungah ukna kibuluh. Hih hun pekah Kawlgam pekah ukna buluh hi lo, tua hun pekah ukna buluh khat na om khin. Tua ciangah tua thuneihna khempeuh Satan in hong guksakin kisum. Tua pen mawhna hang ahi ve. Tua pen tua sungah kizopna maw. Ahi hang Pasian in tua pen a lungkim thei mahmah lo. Ahi hang ni khat ni ciang bang ci, numei suan in, numei khaici in ah Satan i a lu hong tuancil kik dinga, ahi na le lu cih ciangah thuneihna genna maw. Tapa Jesu a sawl ding thu na genkhol. Hi in ah tua sungah kizopna nuam mahmah napi in, ahi hang sauvei kikhom thei lo. Tua pan a kizopna bangci a Topa in kizom leuleu hiam cih leh, Moses hun ciangah biakinn lamsakin, biakinn buk sungah Topa in a siangtho pen munah Topa hong paisukin, hi in ah agent ahi siampite tungtawn a Pasian a gennop thute mipi tungah gen. Mipite a gennop thute agent ahi siampite tungtawn a Pasian kiang gen sawn. Tua ciang Pasian in ah tua bangah indirectly a kizopna pen Topa lungkim thei mahmah lo. Hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah tua sangah a sensang zaw, ahi na le Pasian a dingah Solomon biakinn hoih mahmah hong lamin, ngun le kham tawh a nasia mahmah leitung bup a linglawng zakhop dinga lam nasa dia biakinn ping lam, tua sungah Pasian teng napi in Pasian lungkim zo mahmah lo. Tua sungah Pasian a lungkim hileh kua mahmah in Pasian tenna biakinn susia thei lo ding hi. Ahi hang Pasian suksia ding phal hi. Bang hang? Amah tua sungah teng nuam lo. Amen. Ama utna, a lungtupna tua sung hi lo hi. Hi mawk ahi ve. A tawpna, Topa Jesu leitungah hong paisukin, a nuntakna khamin, mawhna thaman sihna, a sisan buan i mawhna hong sawp siangin, hamsiatna khempeuh thuakin, i mawhna leiba khempeuh loin, a zozo hi ci-a a kiko ni-in, biakbuk sunga siangtho pen mun le siangtho mun kidalna, tua kalakapi kiphelkham hi. Halleluiah. Tua a kipanin a deihna in bang, Pasian le mite kikalah kideidanna om nawn lo. A siangtho pen mun cih om nawn lo. Tua pen na sungah hong teng ta. Pasian le mite kideidan om lo. Pumkhat sakhat suakkhawmin a Pasian ngiat pen, ahi na le pawlkhat in ci ve. Kideidanna tua kalakapi kiphelkham bang ding, mihingte Pasian kiang i zuat nading cih gen hi ve. Tua zong man mah. Ahi hang a phelkhamna a hang a bul thupi zaw in bang hiam cih leh, a Pasian ngiat tua sung pan hong paikhia in, a it mahmah, a ngaih mahmah a mite sungah eite kawmkalah hong om theih nading Pasian hong paikhia na hi zaw hi ve. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Amen. Tua ahih manin Roma lian 8 a neu 11na sung bang ci, sihna pana Jesu a phong a thokiksak Kha Siangtho tektek note sungah hong teng hi. Tua ahih manin ah Korin masa a lian 6 a neu 19 sung khawng bang ci, thei lo na hi uh hiam, note pumpi in ah Kha Siangtho tenna Pasian biakinnpi na hi uh hi, ci mawk ahi ve. Hong zui vawle, Pasian Kha Siangtho ka sungah hong teng ta hi. Hih ka pumpi in Pasian Kha Siangtho tenna Pasian biakinnpi hi ta hi. Pasian in ah Eden huan ah zong nuamsa tuan kei. Biakbuk ah zong nuamsa tuan kei. Solomon in lam biakinn ah nuamsa tuan kei. Pasian lunggulh taktak biakinn bang hiam cih leh nang sung tektek ahi ve. Amen. Tua a lunggulh luat manin i Topa Jesu hong pai-in, ahi na leh, tua ahih manin ah den a i sim Lai Siangtho sungah bang ci? Ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm hi a cihna ahi hi. Pasian in ah a kituah thei lo biakinn deih lo. Pasian deih biakinn pen mobile church. Ahi na leh, kei sung Kha Siangtho teng, kei pen tun shopping mall ka pai ciang zong biakinnpi pen shopping mall paipai hi lai ve. Amen. Ka sungah Kha Siangtho teng, Topa tawh kei pen kilawi ngei nawn lo. Tua ciang Kha Siangtho piak ciangah note tawh a tawntunga omkhawm tawntung ding ci mawk ahi ve. Thuciam Lui-ah Kha Siangtho pen kumsuk zel, pusuak zel, a sungah teng hi lo, a tung pan vua Kha Siangtho a tuam bek ahi ve. Tuni-in Thuciam Thak Kha Siangtho i tung pan bek hi lo, na sung tektekah Kha Siangtho tenden, cikmah hunah hong nusia ngei nawn lo ding Kha Siangtho hong teng ahi ve. Thuman thu hong hilh ding, i thanemna hong huh ding, Huhpa Kha Siangtho hong pai khin zo. Amen. Tua manin ama min bang hi ta? Emmanuel ci maw. A khiatna bang, eite tawh, God is with us. Pasian eite tawh omkhawm hi. Hi mawk ahi ve. Tua manin Pasian ompihna i tel ding thupi maw. Number khat ah, Pasian ziate sungah pen, Pasian pen number khat ah omnipotent ci-in ah, na khempeuh a sem theipa. Number nihna omniscience ci-in ah, na khempeuh a theipa. Number thumna omnipresent ci-in ah, mun khempeuh ah a ompa. Tua ahih manin ah, feel in feel ta kei lecin, mu in mu ta kei lecin, Pasian pen mun khempeuh ah a ompa i theih ding thupi hi. Sia Thang Dawng la sungah, Taung thei nai le ku raw shi le cih late sungah, ahi na leh, tua ciang late sung na gen ahi ve. Topa, nang omna pan a kipelh dingin koi lai munah tai thei ding ka hi hiam? Vantung kah leng nang na om a, leinuai hell gam nangawnah lupna phah leng zong tua sungah nang na om hi. Tuipi duk sung nangawnah nangmah na om hi. Mun khempeuh ah nang na om hi. Halleluiah. Mun khempeuh ah om Topa. Tua pen omnipresence. Tua ciang Topa ompihna pen a nihna dwelling presence ci-in ah, na sungah a teng Pasian ahi hi. Maw. Tua ciang Pasian i sungah om, eite laizangah a om Pasian. Tua ciang Pasian kammal in ah, if you are gathering in my name, ahi na leh, two or three people, I will be there. Keima min tawh note khat le nih na kitut, na kikholhkhop uh leh, tua note laizangah keimah ka om ding hi. Eite laizangah zong om, i sungah zong a om Pasian. Dwelling presence. Maw. Tua ciang a thumna bang hiam cih leh, Pasian ompihna pen manifest presence ci-in ah, Shekinah glory zong kici in. A kilangkhia Topa ompihna. Ko bang ka pawlpi uh ah Sia Cawcaw a kici khetawng khat om ahi ve. Mawtaw in taih kha. Ama taih hiam, mawtaw taih hiam bel thei lo maw. A khetawng in ah, Zo min zong ka phuahsak, Patawng ka ci in ah, a min tawh kituak bilbel in ah. Amah pen bel khe a nei lo nga, pawlpi a lungdam penpen amah. A nui den zo pen amah hi mawk ahi ve. Ama omna peuh ha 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 ci, nui, kinui ziahziah. Biakinn tung kah to le Sia Cawcaw omna le nuihna aw kiza ei, Sia Cawcaw om ei ci kithei lian ahi ve. Tua bang tek mah in ah, tua pen ama omna pen bang tawh kithei a, nuihna le nuamna tawh ama om, a om le om lo kithei ahi ve. Inn ah zong pate pawlkhat pen, pate ciah le a gamlum innkuan pen dai khipkhep lian, bumu khan ciah tawh kibang lian. Aw, inn ah pa om ei hi lian ahi ve. Amah bang tawh kilang, daihna le launa tawh kilang. Inn ah zong nute om le om lo bang tawh kithei. Hanna rap la kisa maw, kisa lo maw, tua tawh kithei. Rap la kisak pian le maw, gungguang dongdang i cih pian le nu om ei. Tua mah bangin ah Pasian ompihna zong a kilatna om ahi ve. Amen. Amah a tu miaimuai le hong om miaimuai bek hi lo. Piancil 39 a neu 2na sung bang na gen ahi ta. Pasian in Joseph ompih ahih manin Joseph pen a sepna khempeuh ah lawhcing a gualzo mipa hi, ci mawk ahi ve. Tua hunah Joseph dinmun bang, sila, a ute in zuak, pau theih lohna gam a tung, background la nei lo, family na nei lo, ahi na le lawm hoih la nei kei, sila a a om naupang mawl khat i la lai ve. A nunniam penpen dinmun hi napi in, ahi zong sila om laitak nangawnin sila ahihna in ah a gualzawhna khaktan zo lo. A kizuaknate in a lawhcinna khaktan zo tuan lo. Lawm le gual a neih lohna in a lawhcinna khaktan zo tuan kei. Meltheih u le nau a neih loh hang tuate in a lawhcinna, a gualzawhna khaktan zo kei. A thupi pen in meltheih u le nau sanggam panpih ding huh ding background-te, aukhante, naukhante om ta kei leh. Amen. I Kawlgam ah, tu mah naukhan si de le, amau pen a huh ding a panpih ding a background nei ven cih pen kigen mahmah hi ven. Ahi hang Pasian tate adingin tua naukhan nang hong back up dingte na neih leh phamawh lo. Jesu na neih nak leh, Topa nang tawh omkhop nak leh a lawhcing na hi ve. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Amen. Halleluiah. Joseph tua hi lel maw. Topa in Joseph ompih ahih manin Joseph in a sepna khempeuh ah piuli tamian a sepna khempeuh a cianzi thamiau hi. A ngaihsutna khempeuh tangtungin mi lawhcingpa a suak hi. Ci lel mawk ahi ve. Nang zong khuata tengte lecin, khuapi a tengte lecin, na om omna munah thupha ngah ding. Amen. Ina mihing pen hoih ka sak bilbel khatah i omna tek nuam kisa na. Aina le hih khuate zong sial le a nopna mah gen tangtang pha diak ahi ve. Khon mite na vuk kiai ciang gen siat keng ko pen maw tua zap ke kei eh se na. Ko mang hon kul lo na nuam mahmah hi le lai ve. Ina Tulsa ten zong la nuam na sa mahmah lele maw. A gal pana Tulsa pe khuata ai ke le, tua tenga huya tu cian lua cianga Tulsa ten zong Tulsa mah Tulsa hi le lai ve. Koi mahmah piang nuam vel lo. Amau Tulsa mah khuapi a na mu pah lele maw. A dang panang paite ne panang pai ci zen amau bang maw. Maryland te mah tua lamah nuam na sa lel. Arizona te tua lamah nuam na sa lel. Ci dan ina i omna tek nuam kisa thupi sa lel. Cihnopna mun le mual tawh kisai masa lo. Topa ompihna ahih nak leh khuata a thupha, khuapi a thupha, na omna khempeuh ah thupha ngah hi teh. Tua ciah guai a lawhcingte leitung ah zong laibu tampi om ahi ve. Aina le tua Babylon khua a a hau pen mipa Babylon mah chanda zong pogu cihte bawl kipana. Tua mihau leitung lai nangawn in a bang a te ia. Mihaute i, mihau 5000 bangte i tangthu hi ta le amau interview a bawl ciang, tutite a bawl ciang ua tampite a lungsim pawh bang hiam cih leh a hauh ma pek a kipan ina mihau ni khat in ka suak ding hi cih up cih taka um kholte ci le lai ve. I Lai Siangtho kituak mahmah hi ve. Tua ciah a sum a tam ciang bek a hau hi lo. Sum le pai lo lo se a pualam ah na nei pah lo hang na ngaihsutna zawngsak ngei lo ding. Na upna zawngsak ngei lo ding. A pualam hau kei ina na lungsim a zawn kha leh ni khat ni ciang zawng veve ding. Tulaitak na nuntakna pen leitung pian Pasian i bawlcil leitung tawh kibat hang lunghimawh kei un. Piancil leitung pen bangci a piancil khatna sung a kipat cin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in bangci lim le mel nei lo, na mat nih a hawm thawlpi a, na mat thum khuamial in a tuamcip hi. Piancil leitung nuntakna ei zong kibang hi ve. I mel kian leng la a sen tada masi, lim le mel nei mel pha lo. I fashion mah zong nasia khol lo. A nihna ah bangci lai, a hawm thawlpi, bank account sungah a hawm thawlpi hi a, i khuak zong a hawm thawlpi. Theihna zong tam khol lo maw. Eite pen khapi hong kia hong kia cihte pawl leng maw. Ei a pen sangsa bilbil kai ve, mi pen kah ding a hanciam, ei a pen a baih lamah hong kiasuk ding hi zen ei upna maw. Ina i khuak zong a hawm thawlpi, inn sung zong a hawm thawlpi. Ei mite ukdan pen bel bangmah i nih long inn lian khat nei phawphawt ding, tua sungah buhcim le ngatam el zen i vadang phamawh lo. A inn mahmah nei phawphawt ding. Cina inn sung hawm thawlpi. A thumna, i ci mahmah zong vom mema lai ina khuamial hong tuamcip lai maw. Tua ciangah piancil leitung nuntakna i cih pen i lim le mel, i pilna zong hawm thawlpi, i sum le pai zong hawm thawlpi, i maban zong i et cianga zing kei, mial kei, lawmte bawl le vaisah mahmah i cihte bawl dan maw. Tulaitakin zong nu le pate le naute kikalah gap tampi om to tanah in kiho dan zong a lem thei nawn mel lo innkuan zong tampi kiom to ta. Pattah zia kibang nawn lo. Hih lamate pen kitaigawp khong lem thei lo, kivuakgawp khong lem thei lo, gilkinuai khong beng vei thei lo, sam khong kaihsak khong lem thei lo a cianga nu le pa tampite kibuai mahmah ina buaina tampi. Hih bang tawh bangci mawk ding cia lungkhamna tampi om thei kha ding. Ahi zongin ah tua banga lametna limlam a nei lo, a hawm thawlpi ahi na leh khuamial hi a tuamcip leitung hi napi in Pasian in ah bangci bang na bawl ei a, a kam panin Pasian kammal khahkhia a, "Let there be light." Khuavak piang ta hen. Tui le lei kikhen ta hen. Tui lakah a nungta ding ganhingte piang ta hen. Vana lengin savate piang na nai ta hen ci-a thu piak ciangin ah leng ziahziah le lai ve. Amen. Cihnopna, tuni eite zong i nuntakna sungah i lungsim sung zawngsak lo ding hi hang. Maw, a puatham tuni hawmthawl kha manteh, lim le mel nei nai kei kha manteh, na mailam zong khuamial kha manteh, phamawh kei. Ahi na leh hih gamah bangci mikang mivomte, naksau nakkuite bangci zawh ding hiam ci-a, maw taw, i tutna man zozo, a gei khawng ding leng bang, a tak gualgual bang kinapi in ah i ha tawk hanga maw, amau liangko nangawn kiban zo lo, a tha mah man cin zo lo hi ta se leh phamawh lo. Tuni in ah na lungtang zawng kei ta hen. Na upna zawng kei ta hen. Halleluiah. Na ngaihsutna zawng kei ta hen. Amen. Tua ahih manin tuni eite i nuntakna sungah i maban ding bang piang ni ci thei keng, ahi zong ei a ding a hoih pen a geel Pasian a neite hi hang. Amen. Tua ahih manin Joseph pen mi mitmuhna a kim a pam hawmthawl kei ta se leh phamawh lo. Amah pen Pasian in ompih ahih manin, amen, a gualzo mipa hi ci hi. Tua bangten tuni hi man nang zong a pualam thu tawh nungta kei ni, mitmuh tawh thu gen kei ni. Khazih sung na hihna kitel inla, na sungah mihau hi, mi lawhcing hi, Pasian maipha ngah hi, Topa ompihna a ngah nu a ngah pa hi ci zihziah ding. Tua pen, ei a pen God's confident ahi ve. Maw, leitung mite khamuanna pen self confident ahi ve. Amau le amau kimuang, a neih le lam muang, a pilna muang, zate tungah kinga. Ei pen i khamuanna pen leitung nate hi lo, i pilnate lo, pilnate pen na khuak khong tawh man man kei pak le maw, hih sung guaktang khua vak maimai thei ziau nei ve maw, lusiau le baih lo. Tua ciang i hatna khong zong zan khat sung khong na sung thot le na tha gol ngeng ha tho zo lo ding nei ve. Baih vet lo. Tua ciang a muanhuai leitung om lo. Neih le lam zong huihmut banga vengvat ziau thei. Za khong zong zan ni a kumpi zing ciang a thong sung tungvat thei. Tua tam Syria kumpi ma Assad tuma kumpi a ing a tun tai kei ma ekte liang a tai mang tai ve tun ma a za pana kihiau. Cihnop ma a kip kho leitung om lo. Tua ciang leitung mite khamuanna pen self confident manin ah, a confident pen kah zel kiam zel, kah zel kiam zel ding. A zong tun na khamuanna pen Pasian tung na kingak leh, Pasian tha na suan leh, Pasian pilna na suan leh, Pasian septheihna na muan leh, halleluiah, cikmah hun ah a ling thei lo, unshakable nation, unshakable kingdom, a ling thei lo gam sungah a nungta na hi ve. Amen. Leitung sipuaite kia zel, kah zel, Bitcointe kiam zel, kah zel, stock markette kah zel, kiam zel, ahi na leh tua tung na kingak lo leh lungtang natna sawt lo ngah ding na hi ve. Ahi zong na tuate kiam ta leh kah ta leh phamawh kei, Pasian thupha hong pia veve ding hi ci, tuate tungah nang kingak ding na upna. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah eite, ahi na leh leitung mite nangawn in ah kuate hau, kuate lawhcing ahi a, amau a sungah khamuanna a neite, upna neite ci liang ahi ve. Ei a pen a kipzaw upna a neite hi lai hi hang. Amen. Tua ahih man Joseph bang gualzo hiam? Thu dangdang tampi om kei. Topa ompih ahih manin a sepna peuh ah lawhcing hi. A pu kiang tung leuleu, manager hi a thukhang. Pasian kam bang ci, Piancil 40 sungah, a pu inn ah, 39 sung mah, a pu inn ah a tun a kipanin ci ve. Pasian in tua Joseph hangin thu um lo mipa in thupha pia in, a sung a pua, a neih le a lam khempeuh pung hi. Bangzah hau hiam cih leh, tua mihaupa in a neih zah bangzah hiam cih sim zo lo zah khopin, thei lo zah khopin, ahi na leh a zi sim lo a dang na teng khempeuh Joseph khut sungah ap hi. Mite muanna ngah, maipha ngah, a sepna khempeuh ah lawhcing pung, company te kiphuan ziahziah, a neih le lam khang. Pawlkhatte pen ei sung kiap leh mang ziauziau hi ve, ahi na leh. Pawlkhatte cycle khawng leh cycle mang pong ziauziau ciang maw, zu sai khawng tung pah pai ciang. Ei, thang nong pai na kidawm vo cihte bawl hi lo ding a. Nang hangin ah mite in thupha ngah ding hi. Na pawlpi in thupha ngah ding hi. Na innkuan thupha ngah ding hi. Na company ngiat thupha ngah ding hi. Ei pawl pen i lup dan khat ve, kilehbulh thei ve. Tua thu um lote kiang hong pai leng ei hong lawnte ci mawk hi ve. Maw. Ei pen amau a lawh zaw dingte hi ve. Joseph pen Pasian a bia lo, dawi a bia, a pu pen dawi bia, Pasian a um lo. Egypt mangpipa hi ve maw, Pharaoh i galkap mang hi na. Tua in ah om Pasian in ah ei hang nangawn in ah thu um lote thupha pia vawt mawk ahi ve. Bang dinga? Topa ompihna a kilat nadinga. Amen. Tua in Pasian kam bang ci, Pasian in Joseph a ompih lam a pu in mu in a thei hi, ci mawk ahi ve. Tua ciang a sawt lo in ah, minsiatna tawh thong sung kiden na leuleu. A zong thong sung tung, thongcingpa in ah thongvai teng khempeuh, thongkia teng khempeuh tua Joseph khut sungah apsak leuleu. Joseph in na a sep leh nung le et kul lo hi ve. Pawlkhatte inn phiat le zong pen a nung pana et kik hi kul lo hi ve. Phiat le nin semsem zaw lai pawlkhatte. Hih ci gawp a ci a nin teng leng gawp mang in ah, a nung pana khatvei le phiat kik kul. Yang Joseph in a sepna khempeuh ah citak thuman a sepdan siamin nung le et kul lo hi man a pu in muan cita muang, thongvai khempeuh zong lawmpa pen management tawh kisai, ahi na le administration khempeuh Pasian hilhcian pilna pia hi ve. Tua ciang Pasian in ah a sapcil in bangmah a theih loh hang Topan a sap mite siamsak hi. A siamsakte sam kei, a hiang a sapte dadam dadama hong siamtosak, hong piltosak in hong smartsak pen Pasian ahi ve. Khutbetna Pasian pia ding a. Amen. A tawpna ah Joseph pen gam uk dinga Pasian thupha pian, ahi na le thuneihna khempeuh ama khut sung tung ta. Leitung i sipuai khempeuh ama khut sung tung ta hi mawk ahi ve. Bang hang? A hang dang hi lo. Pasian in Joseph ompih ahih manin. Amen. Tua mah pen sum zong khat ahih manin a sum zonna Topan ompih, hauhna tawh kilangkhia. Tua le a dangte, David pen galhang ahih manin, ahi na le a galdona ah Topan ah galzawhna tawh a ompihna kilangsak hi. Goliath pi vatuk hi. Philistine te kido simin Topan lawhcinna pia hi. Tuni nang bang sem na hiam? An huan na hih leh zong na an huanna ah Topa hong ompih peuh leh na an huan pen lim in ah cidamna piang ding in ah innkuan sung nuam ding ahi ve. Amen. Na meh tui huan a kat phial hang phamawh lo, Topa hong ompih peuh leh thupha ngah tete ding. Daniel kumpi nasem. En pen a sipuai zongte bek a hau thei ding sa hi lo. Pasian kammal in bang ci, nasepna khempeuh ah thupha om ding ci lel ahi ve. Amen. Tena Joseph sum zongte si businessman ci mai ni. A nihna David, amah pen galhang, warrior. Tua thumna Daniel te kumpi nasem ahi ve. Kumpi sungah nasem. Kumpi nasepna zong Topan ompih manin a dangte sangin a zah sawm pilna Topan pia in. Halleluiah. Thu tuamtuam a haksa thute a kidot hang a dawn theih loh thusim bangmah om lo. Tua ciang a lawmte in zahtak mawk ahi ve. Amah pen kumpi thum bang a kizom a advisor a Topan ah na lamsang in ah gamdang ah mundang ah thu um lote gam nangawn ah Pasian in ah Daniel te a ompihna khat veivei buaina om lo, om lo a kisa. Humpi nek a thong sungah kikhia, a gilkialte sungah, a inn a dum sungah. A hiang a pet ding humpinelkaite Topan a khete humsak, a mukte, a hate humsak ahih manin pet thei lo hi mawk ahi ve. Khuadam kawmkal ah a tawpna tuate kikawi a, a lumkhawm ni a Topan ah thupha pian ah lumsak mahmah lel ahi ve. Topa ompihna na ngah ciang hong hazate, hong pet dingte nangawn Topan hong pet thei lo a hate Topan ah na hum hi lel ahi ve. Hong hazate, hong haza thei lo Topan ah a hate na hul peuh leh, a khechinte Topan ah na tonsak peuh leh, amen, nang tungah kuaman siatna bawl thei lo ding hi lel mawk ahi ve. A lawm teng thum meilipi sung kikhia, khatang nuai-a lamsiau banga vak hialhial lel ahi ve. I khia thum hi ven, tun li bang pha ve. Pasian Tapa tawh a kibang khat in ompih mawk ve hi mawk ahi ve. A sa mahmah meilipi sung a pai uh hang meilipi in kangtum lo hi. A sat lam phawk lo hi. Amen. Ei zong i nuntakna en kik lehang, a beisa hunte ngaihsun kik lehang, tuma kum 5 kum 10 lai-in kigen thei mahmah, kihamsa mahmah. A hiangah tua hun lai-in ah i hamsat lam phawk lo zahkhop a Topan hong ompih ahi ve. Tun tua thute phul kik ding ci lecin phul ngam nawn lo ding na hi ve. Pawlkhatte bang Kawlgam pana, Kawtawng pana, Malaysia, leinuai pana pai tawh, a tai tawh, mawtaw nuai-a vokpuak a kipua tawh bang tawh. Ahi na le tua laitaka hamsa taka kiphul India lam khawngah, a si lo bek khawngah kigim kitawl a kiom in ah kician mahmah lampi i painate. A hiang tua laitaka a hamsat tehsa manga Tua zapi a kithum lo lel ahi ve. Nuam kisa lel, lawmta pau le. Kuamah ei hong eng lo, en zong kuamah eng tuan se lo, nuamsa mahmah lel. Amen. Pasian hong ompih ciang, a sa mahmah meilipite nangawn in zong hong sasak zo lo. A salam phawk lo. Tua cia Jeremiah 7 maw, 17 sung maw bang ci a, Pasian a muang mite ci ve maw. Nisa a thuak hangin a satlam a phawk kei ding hi. A tehte vul ngei lo ding hi. A hiangin a Pasian a muang lote pen hamsiatna ngahte hi ci mawk ahi ve. Ama tungah Pasian hoihna ကောင်းကျိုး ရောက်သော်လည်း ci ve. ရောက်ကြောင်း မသိရ nam nih om. Ei tungah pen ပူသောအရှိန် ရောက်သော်လည်း nisa hong tun hang a satlam a phawk lo. A hiang Pasian a muang lote pen Pasian thupha pia napi in thupha ahi lam lungdam ding thei lo, lungdam ko ding tam napi in lungdam thei lo a phunphunte. ကောင်းကျိုး ရောက်ကြောင်း မသိ a hoih lam, Topa na hehpihna piak lam phawk lo. Kuate? Pasian a muang lote hehpih huai hi. Thupha sang napi in a thupha tawh nuamsa thei lo. Sum nei napi in a sum in a lungdamna piangsak lo. Nupa kawm kikal a sai ka tawng mah nisim a kileng a dengdang den kei in a, lupna tung lupkhawm bang a lungtangte uh taitul bang kigamla. Ahi na le lupna a nuam penpen muai a tung lum napi ihmu thei lo, mangsia veve man den. Hih lam nga le khitui tak, hih lam nga le khitui tak. A hiang a ကောင်းကျိုး ရောက်သော်လည်း thupha a san hang a san lam uh khansa lo. An lim pente a mai a kilui, an kam lim lo. Kitotsa khawng a nek pen lim khol lo hi ve. Ahi na le a hiang ei pawl ngatam khawng i vat hang a thau mahmah lel. Ngapik tui khawng tawh limsa mahmah lel. Pasian in a thupha hong piak ciang ပူသောအရှိန် nisa a tun hangin a a phawk lo zah khop a i omna pen bang ahi ta? Topa hong ompihna sungah natna satna te thuak hang a haksat lam a phawk lo ding a Topa ompihna in a hong thuak zosak hi. Mei a sa penpen sung a om uh hangin a a sat lam phawk loin lamsiau hialhial a, halleluiah. A hiang tua sung pan hong pusuah ciang hong mawk pusuah hi loin Pasian minthanna leitung bup ah kilangkhia hi. Halleluiah. Tunin i gen uh thu in bang, Jesu hong paina a thumna hang bang, eite tawh omkhawm tawntung ding a i Topa Jesu hong pai ve. Amen. Eite tawh omkhawm ding, ama min ngiat bang, Emmanuel. Maw, Emmanuel a ci. Tua ahih manin ah, tunin Pasian ompihna pen mun khempeuh ah om cih thei hang. A nihna, na sungah zong teng cih thei hang. Tua bek tawh man loin manifest presence ahi Topa in hong ompih ciang, hong ompihna pen na sepna na bawlna khempeuh ah a lamdang teci tawh a kilangsak Topa hi. Tua Pasian ompihna bangci ding, nisimin ah practice the presence of God. Recognize the presence of God. Hong ompihpa ciamteh in. Cih ciangah hong ompih lam lungdam ko tawntung in. Kha Siangtho aw, mawtaw na hawl ciang lungdam ing ei Topa. Tun na sep kuanta ding. Tuni ka sep ka bawlna khem Kha Siangtho Pasian hong ompih in. Ka ngaihsut ziate, ka kampau ziate, ka luhek ziate, Topa hong hehpih in. Ka ngaihsutnate nangman hong control in. Ka feeling khem nangman hong control in. Ka nuntakna kong ki-ap hi Topa. Na ci tangtang hiam? Amen. Topa Kha Siangtho hong huh nuam lua kisa, ei tawh omkhawm den. Na paina peuh ah, zum na pai ciang, na na sep ciang, na tate na hopih ding ciang, ahi na le na vai khempeuh amah hopih tangtang inla, amah huhna ngen lecin hong huh dinga Kha Siangtho om tawntung Kha Siangtho Pasian hi. Amen. Hong ompihna, ko Pasian nasemte, Topa hong ompihna om kei leh thugenna a mawng napi, huih bek bei ding ta. A zong Topa hong ompih ciang i thugente nel, mite nuntakna kikhelsak, nuntakna piang, suahtakna piangsak, a dam lo tung damna thupha Topan pia. I sepna i bawlna khempeuh ah Topa in ah lawhcinna hong pia hi ve. Amen. Sumzongte na sumzonna munah Topa in ah ama hauhna hong kilangsak ding. Zato a semte, company a semte, sangkahte na sangkahna uh ah Topa hong ompih ciang a lamdang pilna, lawhcinnate Topa in a ban a ban ah hong kilangsak ding hi. Tua ahih manin David in bang hang lau lo den hiam? Bang hang khamuang den hiam? Ahi na le, even though I walk through the shadow of death, ahi na le, bang ci, the valley of the shadow of death. Sihna lim guampi sung, leibatna guampi sung, natna guampi sung ka nawk hang, siatna ka kihta kei ding. Bang hang? A hang om ahi ve. Pasal tak kheh cia a pum han hi lo hi ve. Ahi na le, a lau lohna a hang om, bang hang? For you are with me, ci tektek ve. Kei tawh nong om khawm a, ama tel pen bang, Pasian kei tawh om khawm hi, ka sungah om hi, kei tawh om khawm den hi, ka feeling hoih in, hoih ta kei leh, Topa kei tawh om hi cih pen upna tawh nuntakna hi ve. I kah ciang bek a Topa hong ompih lo. Worship sungah amah miatmawh lo khansa i kah ciang bek a Topa hong ompih lo. Tua sungah zong i khan i feel in om thei mah. Khatvei i khitui khong luang in ah, Jesu itna kikhansa lo in ah, i kam tawh kammal in a cin zawh loh hun zong tampi om thei. A zong tua hun bek hi lo. Bangmahmah na feel loh laitak nangawn in, ahi na leh keu kei. A yang tua hun ah upna cih pen bang? God is with me. Topa nong ompih ka lungdam. Amen. Na thungette bang ngah lo, kilumlet kei, phamawh lo. God is with me. Topa nong ompih ka lungdam. Na cih teitei na in ah Topa lungkimsak ahi ve. Situation te pen upside down kei, kilumlet kei ta leh Topa kei tawh omkhawm hi. Kei ading Topa a sia kei lo ci a na up teitei, na kingakna pen upna man hi a, tua Jesu a lungdam hi. Amen. Tua hi pen tuni i thugen thu tum thum teng Jesu bang ding pai, Pasian lungkimna, Pasian deihna a sem ding a hong pai. Jesu bek in ah Pasian lungkimsak thei. Ama thumanna bek in ah i Topa lungkimsak thei. A nihna bang ding? Hehpihna le thuman thutak a thuapthuap a ban a ban a eite hong pia ding a Jesu hong pai hi. A thumna bang ding ahi a, eite tawh a tawntung a omkhawm ding le ama ompihna a kilatna tungtawn a ama minthanna mite in a muh nading a Pasian eite laizang ah eite sungah hong teng hi cih thu phawk tawntung ni. Na haksat pen hun in zong upna kiamsak ken, Topa nang tawh omkhawm hi. Na kah laitakin zong Topa omkhawm veve hi. Amen. Topa om takpi mah hiam na cih laitak nangawn na sungah Topa om teitei a, Kha Siangtho nang tawh omkhawm tawntung hi cih tuni in ah a tawntung a upna tawh a nungta ngiat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ding a Topa Jesu hong pai khin zo ta hi. I vekpi in dingto ni. Worship te zong pai un la, la khat sa ni in ah, i nuntaknate ki-ap ni. Topa tungah lungdam ko ni. Pasian kammalte lungngai in, tuni in Topa ompihna sungah nang pen a lawhcing khin hi teh. Topa maipha ngah khin hi teh. Topa lapsangna hong kilang to lai ding hi. Hong ompihna a kilang khin thu tampi om, kilang toto lai ding hi. Na sangkahna kilang ding hi. Na nasepna kilang ding hi. Na innkuan sung kilang lai ding hi. Amen. Tua ahih manin ama ompihna pen nisim a ei lam panin ah recognize in thupi hi. Acknowledgement i bawl in thupi hi. Hong ompihna i ciapteh ding, lungdam i ko tangtang ding, ei lam pan a practice i bawl ding thupi hi. Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta lam bawl lamdang ei a hong itna Topa. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta lam bawl lamdang ei a hong itna. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka datna tua sisan hi. Eima utdan a om mi ni leng zel a, ama i heisan lai a hong it pa. Lam pialsan mai om zong hong it lai lai. vekpi in Topa tung khat vei khutte lam in lungdam ko ni. Tuni-a nang le kei hong gum ding le tuni-in ah hong tan ding a, Pasian deihna sem ding pai Topa Jesu Khristu tawh lungdam ko ni. Hong ompih ding pai Topa hi. Na sepna, na bawlna, na bangkim ah hong ompih i lam phawk inla, lungdam thang khat vei ko in, i nuntakna kiap khawm lai ni. Oh, halleluiah. Vanglian Topa, lungdam ung. Tuni-in Topa, vanah na nusiat kote nong it manin, oh, leitungah nong paina a hangte lungdamna thu ung Topa. Na thumanna bekin Topa lungkimsak a, na sisan bekin Topa tuni-in ka mawhna maisakin, Pasian mai-ah Pasian santak biakpiakna Topa nangmah biakpiakna bek hi. Nangmah thumanna bekin ah Pa Pasian lungkimsak ahih man lungdamna thu kong hi Topa. Oh, tuni-in ah Topa na hehpihna a thuap a thuapin, a ban a banin Topa kote nong ngahsak hi. Na kicinna panin Topa na hehpihna a ban a banin a thuap a thuapin na tate tungah Topa kizom paisuak lai ta hen. A dam lote tawh nangma damna in Topa mun luah ngiat ta hen. Na tungah lungdamna thu kong ko hi. Tuni-in ah i tawm mah in ah thu ngen leng ut hi hang. I Topa hong ompihna tuni-in ah ama damna Topa in kilangsak ding hi. Leitungah Jesu hong paina in Satan i nasepnate susia ding pai ci hi. Tuni-in natna satnate, hencipnate khempeuh tuni-in i Topa min tawh damna Topa in thupha pia ding hi. A masa in ah hu dik ciangin ah awm a bing, hu a sam theite tuni-in Topa in damna thupha pia ding hi. Liangbul limtakin a kilam thei lo a, hih muscle pain a neite Topa in damna thupha pia ding hi. Gilpi tawh kisai a buai pahpahte tuni-in gilpi natna maw thei keng ahi zong Topa in ah tua tawh kisai damna thupha Topa in pia ding hi. Pawlkhatte gawl tawh kisai cilvalh nangawn in ah na gawlna a, a na pahpahte khuavun khuavot hun in ah tua dan a piang pahpahte tuni-in Topa in ah hong lawng ding a damna thupha pia ding hi. Khuaun tawh kisai a guh le tang a na pahpahte tuni-in gauh tawh kisai natnate Topa in ah damna thupha pia ding hi. Nungzang kawng tawh kisai natnate Topa in tuni-in nang lawng dam ding hi. Tuni-in i pulakna sungah kihel lo natna om le zong tuni-in tua bangte hehpihna tawh a mai hong pai meng khut, Topa in ah damna hong pia ding hi, khut thu ngen ding hi hang. Damna kitangsamte a mai hong pai pen thu ngen khawm ding hi hang. Tuni na damna ni hi. Amen. Nang hi ta lecin, nang ahih kei leh innkuan tanga thunget kha nuam nawn lo hong pai un, thu ngen khawm ding hi hang. Tua i pulakte ta leh, pulak theih lohte ta leh, natna satna khat peuhpeuh hanga tuni-in sinkima lungbuai a, damna kitangsamte i Topa in hong lawng dam ding hi. Hong ompihna ama damna tawh hong kilang ding hi. Khut lamto ni Pasian mai-ah. Na thukimna munah amen na pian. Pasian kammal khahkhia in Topa in hong lawng dam ding hi. Vanglian Topa, tuni-in na mai-ah a kiapna tate tawh lungsim kigawm khawmin thu kong ngen uh hi. Singlamteh tawh ka mawhna khempeuh na puakhia a, nong thoihdam zo hi. Na liammate damna nong pia hi. Tuni-in Topa, tua na kammal bangin ah Jesu Khrist liam hangin note damna na ngah uh hi cih kammal tuni-in na tate tungah Jesu min tawh ka khah uh hi. Tuni-in lutang phellang natnate Jesu min tawh dam siangtho ta hen. Gilpi tawh kisai natnate dam siangtho ta hen. Kawng tawh kisai natnate Jesu min tawh dam siangtho ta hen. Aw, guh le tang tawh kisai natnate Jesu min tawh dam siangtho ta hen. Tuap tawh kisai natnate Jesu min tawh dam siangtho ta hen. Khuk tawh kisai khuk natnate, guh le tangte Jesu dam siangtho ta hen. Tuni-in liangko ah muscle pain tawh kisai, tuni-in Topa ci le sa a nate, khut a lam thei lote tungah a thakin nangma damna in tuam ngiat ta hen. Pasian kammal ka khahkhia uh hi. Jesu in damna thupha ka khahkhia uh hi. Lungap lungvaihnate Jesu in damna thupha ngah ta hen. Zanah ihmu thei lote tuni-in ihmu nopna thupha om ngiat ta hen. Tuni-in sabawkte Jesu in damna thupha om ta hen. Siavuante kiang pana tuni-in ah, aw, thusia za a, a lau a tuni-in ah tua natna a pataute sungah tuni-in a thakin damna ka pulak uh hi. Jesu liam a natna kipan dam ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Vanglian Topa lungdam ung ei. Vanglian Topa lungdam ung ei. Tuni-in pawlkhatte a zi paw a sum le pai a kitangsamte om hi hang. Topa in nang adingin lampi hong honsak ta ding hi. Topa in kongkhakte hong honsak ta ding hi. Tua leibatna mualpite tuni-in Jesu thu i pia hi. Jesu min tawh tuisuah ta hen. Kum sawt tampi loh dinga a kiging tua leibat mualpite Jesu in kin ta henla, kum tomno sungin ah leiba khempeuh maisiang ta hen. Vangik khempeuh Jesu in kisuankhia ta hen. Tawldamna nong pia, lungdamna thu kong ko hi. Tuni-in ah innkuan sung vaihanga Pasian mai zonga khitui luanga a lungkia zong om hi hang. Topa'n hopih hi. Ka tanu, ka tapa, lunghimawh ken. Tuni-in na innkuan i kha lamah huih nun ka khel ding hi, Topa'n ci hi. Innkuan sungah kha nuntakzia ka khel ding hi, Topa'n ci hi. Kha mitte ka honsak dinga nun kilamdang ding hi. Pian kilamdang ta ding hi. Kum sawt tampi na thungetnate, na khituite ka mu a, tuni-in kikhelna innkuan sungah mun hong la ding hi, Topa'n ci hi. Tuni-in van panin ah Topa'n ah pilna hong khiasuk hi. Ngaihsutna idea tampi khiasuk ta hi. Upna tawh na sang in. Na sepzia ding, na sumzonzia ding, koi lai munah investment bawl ding, bang hunah bangte lei ding, bang hunah bangte zuak ding, bang hunah koi lai munah invest bawl ding cihte Pasian in tu-in ah na sungah tuni-in ama pilna hong khiasuksak hi. Ngaihsut siamna hong khiasuksak hi. Upna tawh na la in. I kammal pulak khawm ni. Ka dung pan zui in. Jesu min tawh Pasian hong piak pilna, ngaihsut siamna, idea thakte Jesu min tawh ka la hi. Jesu ka pilna hi. Jesu ka damna hi teh. Jesu ka dikna hi teh. Ka sianthona hi teh. Ka bangkim nang na hi hi. Na tungah ka lungdam hi. Jesu ka zi tawh kipawlkhawmin nong piak thupha khempeuh Jesu min tawh kei a ding le ka innkuan a dingin ka kipsak hi. Jesu min ka sang hi. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hehsak hi. Itna lian pen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei loin kong bia. Khatna pan sa ni. Na sisan malkhat kicing napi, sin nei lo a vekpi-in nong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Sisan nang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, tasa lo kei nong hopih hi. Ka samna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna ang sungah ka nuntak tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hehsak hi. Itna lian pen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei loin kong bia. Khatvei nong lawnna, khatvei nong lawnna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka nai-ah nong om, ama ompihna khamuang ngiatin upna tawh pulak khia in. Ka tukhun ciang itna khut tawh nong phawngto hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa. Khatvei la khatvei nong lawnna kicing. Kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna pei dong, piak theih khempeuh nong pia zaw. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hehsak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong. Khatvei nong lawnna kicing napi-in khatvei lai. Khatvei nong lawnna kicing napi. Nai-a nong ompih den hi. Dah hun, ka hun, bang hun khempeuh ta leh na kiangah, na sungah hong ompih den Topa phawk in. Lungneu ken, kisungsa nawn ken, kithakhausak in. Topa nang lam om hi. Hong phongto den ding hi. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna pei dong, piak theih khempeuh nong pia zaw. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo, sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna pei dong, piak theih khempeuh nong pia zaw. Na khempeuh kei a dingin. Itna lianpen hong pia khatvei lai. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Khatvei lai, itna lianpen. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong bia. Vanglian Topa, lungdam ung. Tapa khat neihsun nangawn haza loin kote nong pia hi. Sit nei loin na khempeuh Topa Jesu tawh kizawi tawnin nong piak manin lungdamna thu hong ko ung. Nuntak tawntungna, hotkhiatna, dikkisakna, sianthona, thupha namkim, cidamna, khansauna, lungnopna, tawldamna, daihnate Jesu ka zi tawh nong pia hi. Tua thuphate Jesu min tawh ka sang uh hi. Ka nuntakna sung le ka innkuan sungah kipkho tawntung ta hen. Singkhuam tungah a nuntakna pia a, eite hong gumkhia, hong tankhia i Topa Jesu Khrist i hong hehpihna thupha ahi zongin, tapa khat neihsun nangawn haza lo a eite hong pia i Pa Pasian hong itna thupha le Kha Siangtho tawh kilawmtatna, Kha Siangtho in hong ompihna, a kilangkhia Topa ompihna tecite tuni a kikhawm a tate tungah a tawntungin kipin om tawntung ta hen. Amen. Amen. Mimal kim Topan thupha kim ciat ta hen.